Manipod iti gagangay akabiti wenno dam nga agserbi at tumpukan ti danom. Itan, mabigbigen adi suor wenno waterfalls. Apaman amang rugi ti summer season, mangrugi meten ti panagbonaw ti danom ti irigasyon. Kenda ito iti agserserbi a water supply ti dam ti barangay Kusili West, Bangged. Manipod iti mararamid a kalsada iti paset ti barangay Kusili West, 5 aging 10 a minutos pay ti pagnaen iti kataltalunan tapno madanon ti lugar. Kuna ti kapitan ti barangay, nalamiis ti danom, naulimik ti lugar, ken ti tupak ti napigsa a pressure ti danom laeng ti mangngegay. Agga po ti irigasyon, ito amin dito mapuakan na. Dato'y waig dato'y, agturong dyan tinalabsan yung arantay. So ti sumalpot dato'y, sumalpot dyan anggad. Yan di jagtangaw dyan, rantay jagtangaw. Nagbalinen a picnic area ken pagpalamiisan daytoy tunggal kastoy ti panyempo. Adayo tinaari wawa a kabisera gaputa adda daytoy ititing nga ti kataltalunan iti nagbaetan ti barangay Makray ken Kusili West. Planon ti kapitan nga agnayon ti kubo tapnon adda pagtutugawan, panganan ken komportable dagiti bumisita. Maysa ditoyen ni Ichi, a first time adi Mayo iti lugar. Kadwa ti grupo na manipod patukan nay rantada laeng ti agrelax ken nagpalamiis. Maganda dito, tahimik, yung hangin malamig, tsaka maganda yung tubig. Palagip met ni kapitan a pagtalinaaden kuma anadalos iti lugar. Dagito magpik-picnic to ako, dagito basura da. Siya atin na kumamon nga kabil ti, kaya no kita yung plastic kumaki, iawid na kada bute. Anda nga bati nito yun. Tano dyan plastic, tamapandi tamayanon. Kakasin tamula dyan, mapamutla dyan ko. Sumalpot ta pra river kami na to eh. Kasulid North, worry no more, gapenta libre daytoy, siya sinuman ti mayat amapan agpalamiis. Jessica Boreta, Balitang Solid North.